Banama ceis go sonrach le Údarás na Gaeltachta agus go háirid ba bhatlam soléirú all an dul chun céine tá déanta ó híomh na hanilíse nó na haibre atá idir láha acu ó híomh dul chun céine na Gaeilge sna cliaint cólachtaí ar macht. Thank you, Deputy Minister. Agus tugad le fis ag Údarás na Gaeltachta go bhfuil lasathe déanta ag an agriacht ar na choras agus an cór chuig go riaracán a bhí in úsáid ribh seo chun masúnú agus monitorach a dhéanamh ar na planna teanga atá aonta agus á bhaimú ag cuid clínt cuideachtaí. Tigdir dom go bhfuil an cóir sin I bhaim ó bhí tús fé dóhain agus go bhfuiltear ag leanúint an córas dar réir. Tá ráite ag an Údarás go muineann an tríú gnéad an ubair seo le taide cumisisiúnaí an agriacht díirithe ar ólas agus turmaí a bhailiú ó ostóirí agus ó ostathe a cléint maidir le chúsáid na Gaeilge sa gó. Fuarthas ascosisiú ó bheagnacht 8 fustaí is survey a rinne mar cuid den taide sin agus tá drécht churisc ina le cura fhí bhrád an Údarás. San áramh san tuair sin tá ólas faoi chorthaí an taide agus tá multi déanta maidir leis na bailí a déad fhí taú leis na clínt cuideachtaí na fusta ach go háirithe le níos mó Gaeilge úsáid sa gó sa Maiile agus sa phobal. Tá curtha in úl ag an Údarás go bhfuil a fócas na hagriachtaí a níis ag díriú ar na mbailí gur féidir léhí tioncara imiirtear iompar agus ar cleachtas teanga an 8,000 fustaí atá ag obair ina clínt cuideachtaí ar fud na Gaeltachta. Ní amháin ar an láthair gó ach taobh de cumá. Tá an Údarás ag sú le scéim nu a takeíochta a Urbert agus a thairiscint bunathe ar an taide agus an multi atá déanta. Tá tugtar le fis acu go bhfuil an obair sin idir lábhar faoi láthair agus go mbeidh an scéim sin á Forbert agus á sa láthair i gcóir le páirtithe lasmhara eile sa phobal a thugann takeíocht an teanga I réimse eile ar nós réimse an tailí an lua Oideachas agus an óige. Tugtar dom go néon for an scéim seo a thairiscint ar bhun fíolótach do líon aontaithe clínt ar dús chuí is gur féidir an talamh agus córthaige na scéime a hástáil comá le móna éfachta ag aimsiú chun tionchar na scéime a thumas. Déan for an obair sin idir seo agus deirna bliana agus tá Údarás ag súil go mbeidh scéim nu a ré le fógairt an sin in anar fé ceathar. Minister, Deputy. Gurmín mágad agus is go bhfuil má bhrenim muid I ggóigh sa bháin tal dul chun cin á dhéanamh. Ach I ggóigh eile seo an de ceist inniu chur ní raibh seo chun álamá cén sais manatóireacht atá I gceist ag Údarás na Gaeltachta agus ardfestil sé ag Údarás na Gaeltachta ach tá mis ag díriú is teo ar na cliaint cólachtaí na planna na teanga agus gan manatóireachta bith á dhéanamh go dtí seo orthú. So de bhar na de ceist atá cara agam. Bhí me ag súil le plan gníomh ag gáil siar because ceann na freigra fuair me go raibh plan gníomh I gceist, cábhail an plan gníomh sin, an bhfuil an túrascáil nó an analís le fáilsiú, an maimid an eáil cad tura na haibre atá déanta acu agus neart airgid caite ag cólachtaí chun na hanilíse seo I dhéanamh. Thank you, Deputy Minister. Well, mar a dúirt mé, tá curthanúil ag an Údarás go bhfuil a fócas na hagriachtaí níos ag díriú ar na mbailí gur féidir le tionchar imiirtear iompar agus ar cleachtas teanga an 8,000 fustaí atá ag obair ina clínt cuideachtaí ar fud na Gaeltachta. Agus an prósés planála teanga faoi lán seols a Gaeltacht tá deis níos mó ná riomh ag Údarás agus na pobl áitiúilte leir donna cólachtaí, don bhanistíocht agus donna fustaí a réin an tionchar mór a déadhdaoise imirt sa limisteir planála teanga ina bhfuil siad lonathe ó thaobh na Gaelgade agus dul I gcionn orthú go bhfuil ról tábhachtach acu go léir I gcothu agus na sealbhú na teanga. An féidir go mé níos mó ólas a féidir lom rála na hificí a chliolalaid tar éis sé seo a theachta má sé sin ar éirí. Thank you, Minister. Fáilte raibh tuile ólas. Ach tá mbeidh breanú siar agus ar an tuchtú lá de saon na bliana seo caite. Analíse thuirí an tuirve agus
bunny an anili sin, a vi creekna ag an am sin, vi sé I gest acu plan gníomh a curle chéile. So a ríis go sunroch, cá bhfuil an plan gníomh sin, cá bhfuil tuirí na hanalíse le feicáil. Agus is rud mac go bhfuil siad chun díriú is deathar níis, ach tá tú I cant faoi tógra pilótach bhealach go bháin is mac an rud é sin. Ach tá dúlgas Údarás na Gaeltachta, dúlgas sí a bhhad níos tromcúisí ná atá ar IDA nó fiontar éirden. Agus sin fostaíochta cothú, poblbal cothú, agus teanga cothú. Agus tá se thar bheith tábhachtach go méid fostaíocht is na Gaeltachtaí log, ach fitse fúte leis an teanga. So a ríis ara, cá bhfuil tarra na hanalíse, tá mise ag díriú is deach ar an céis seo le breis is gá bhliain inis. Cá bhfuil an taide sin le feicáil. Thank you, Deputy Minister. Well, sa curtha go lasa tá curí bhaimen na Údarás ó hús féfé dó ein títar plan na teangar a bhunús tréimh se 3 bliana leis an client, ein títar plan teanga bunathe ar líon ainta sprucan na gníomhachtaí a bheith buinte amach gach blian le linn an tréimh sin agus déantar masúnú agus monitóracht ar dul chun cin na sprucanna go blian tú agus fiéire mí abrán bhí planan na teanga nua agus afranna ainta le fihanní client ó hús na bliana. Má bhfuil torhí eile be mé caint le má hifiú taréis seo agus seola mé chugad.